pemirsa, ketemu lagi dengan channel untuk berbagi pengetahuan dan belajar sepanjang hayat, suyanto.id. Nah, kita berada pada episode 117. Tema besarnya adalah sehat holistik bersama narasumber istimewa kita, Bapak Dr. Zainal Mutakin Sufro, ahli ilmu faal manusia. Beliau adalah dosen Fakultas Kedokteran, Kesehatan Masyarakat, dan Keperawatan Universitas Gadjah Mada. Dan jangan lupa, saudara, klik subscribe, bagikan video ini ke sanak saudara, karena ini akan membahas hal yang penting, yaitu tentang mekanisme pernapasan dan batuk. Ini luar biasa, ini sering dialami oleh semua dari kita. Dan tentu saja kalau video ini sampai ke tangan Anda, ke gadget Anda, ini adalah berkat editor channel kita, Mas Heri Teguh Wiono MPD. Nah, kita di episode 117, sekali lagi tema kita adalah batuk. Sederhana tapi complicated itu urusannya. Nah, kita tanyakan kepada Dokter Zainal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dokter. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dok, ini saya juga dalam proses pasca batuk, maka saya tertarik, dok. Ternyata batuk itu penting buat tubuh kita. Gimana logiknya, dok, itu? Alhamdulillah. Baik, terima kasih Prof atas pertanyaannya yang sangat baik. Nggih. Jadi ini menyadarkan kita bahwa tubuh kita ini ada bagian-bagian yang langsung berhubungan dengan dunia luar, Prof. Nggih, ya, Dan pernapasan ini pun salah satu alat vital nggih, nggih. bagi tubuh kita karena apapun energi yang terbentuk tidak lepas dari oksigen yang Hmm. berhasil masuk sampai ke bagian yang paling dalam dari tubuh kita, yaitu apa yang kita namakan, Prof, mitokondria. Ya, Mitokondria, ya. mitokondria. Jadi masyarakat kita ini perlu aware betul tentang keberadaan mitokondria ini. Dengan demikian kita menjadi respect, ya, ataupun memberikan penghargaan pada alam semesta ini, lebih-lebih yang Maha Pencipta, bahwa oksigen bisa masuk ke apa yang kita namakan powerhouse, Prof. Powerhouse, ya, gudang. Powerhouse, ya, yang menghasilkan energi ini ternyata perjalanannya sangat panjang, Prof. Oh, Sangat panjang, mulai dari hidung, ya. Dari hidung saja sudah dikondisikan sedemikian rupa sehingga udara yang masuk ini cocok untuk lingkungan dalam, Prof. Ya, ya. sehingga di sana dikondisikan mulai dari kelembabannya dan suhunya, ya. Kemudian kalau ada sesuatu yang kira-kira berbahaya, maka muncul fenomena yang kita namakan sneezing atau Bersin, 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 wahing, bersin. wahing. Ya, sehingga orang yang mendengarkan orang yang bersin itu kadang-kadang disambut dengan doa, bro. Ya. Kalau dalam bahasa Inggrisnya itu ya bless you, ya, Bless you, ya. bless you. Tapi Ya. kalau dalam bahasa Jermannya itu Gesundheit. Ya, ya, ya. Gesundheit, ya. Ya, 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 Kalau ya. dalam bahasa agamanya ya Alhamdulillah, ya. Dan itu saut-sautan doanya, Prof. Sultan. Ya, Alhamdulillah, ada Astagfirullah. yarhamukallah, ada yahdikumullah. Jadi dari fenomena bersin saja kita sudah disadarkan dari aspek biopsikososio maupun spiritualnya, Prof. Ya, ya. Nah, ternyata tidak cukup, Prof. Kadang-kadang hal-hal yang bersifat iritatif, Prof, Hmm. merangsang tadi, Ya. itu sampai jatuh ke dalam, ya, sehingga tubuh perlu membuang kembali dengan apa yang Prof sendiri sudah ngendiko, itu refleks, ya, itu namanya refleks batuk, Prof, ya. Hmm. Ya. Jadi refleks batuk ini sebetulnya merupakan kemampuan tubuh untuk membuang jauh-jauh, Prof, ya, Hmm. dan itu kalau diukur kecepatannya sangat tinggi, Prof, ya. Oh, ya. Oh, ya. Kecepatan yang sangat tinggi, Prof, ketika Ya. melempar sesuatu yang sangat membahayakan bagi tubuh. Dan saya kira batuk itu yang sering kita kenal dengan istilah cough, cough, gitu, Prof. Iya. Jadi kalau huruf hijaya itu fa,
cough. Hmm. Ya, coughing ya. Calvin, Itu Calvin. ya, ini sebetulnya merupakan cara tubuh melindungi lagi-lagi, Prof. Hmm. Jadi mestinya kita menyikapi dengan rasa syukur, Prof. Betul. Melindungi apa, Kalau Dok? Itu yang dilindungi saluran pernapasan atau sampai ke dalam-dalam paru-paru maksudnya? ya ini jangan sampai masuk ke dalam paru-paru, Prof. Ya. Oke. Karena apa, Prof? Keluar masuknya udara ini di level paru-paru itu melalui lapisan yang sangat-sangat tipis, Prof. Oke. Oh. Sehingga sisa metabolisme seperti CO2 bisa keluar, Oh. kemudian gantian masuk oksigen yang diperlukan oleh tubuh, ya. Sehingga kalau batuk ini pun gagal, Prof. Mhm. Ini mudah sekali menjadikan respon tubuh, ya, yang kita namakan inflamasi, Prof. Oke. Inflamasi itu adalah peradangan, ya. Radangan. Jadi paru-parunya itu menjadi memerah, Prof. Hmm. Alhamdulillah kita tidak melihat langsung paru-paru, Prof. Oke. Kalau lihat, wah jadi ngeri nih, Prof. Ngeri. Nggak jadi merokok. Iya, dah. Jadi inflamasi atau peradangan yang Prof ngendikon, ya, bahwasanya ada 5 tanda itu, ada dolor, nyeri, ada kalor, panas, ya, ada juga tumor, ya, membesar, ada juga fungsiolisa, gangguan fungsi, ya. Ini nanti akhirnya akan mengganggu masuknya oksigen ke dalam tubuh dan fenomena yang khas adalah sesak nafas, Prof. Oh. Nah, sebelum sesak nafas, Prof, sebetulnya orang kok bisa batuk ya? Mhm. Berarti dia masih punya tenaga, Prof. Ya, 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 ya. Oh ya, wah, kenceng sekali sampai dada-dada itu sakit dok itu. Betul, Prof. Jadi istimewa, Prof. Hmm. Orang kok masih bisa batuk ya? Itu berarti eh, ayat atau sign atau tanda betapa tubuhnya masih memiliki kekuatan, Prof. Hmm. Atau istilah halusnya itu dimampukan untuk batuk, Prof. Betul, ya. Hmm. Jadi sekali lagi, Prof, nanti kalau kita melihat saudara kita yang berbaring, gitu, di rumah sakit, kok sudah tidak bisa batuk, lah ini, ya. Bahaya Jadi, dok. ya, menurut saya, Prof, kita kadang-kadang perlu memberi bantuan yang namanya suction, Prof. Oh, suction. Oke. Jadi disedoti itu lendirnya, Prof. Ya, Ya. ya. Dan minta maaf, Prof, ini hati-hati bagi mereka yang baru belajar di rumah sakit, ya, koas misalnya, ya. Itu nyedot tuh suatu keasikan tersendiri loh, Prof. Ya, ya. Kadang-kadang kebablasan dok. Nah, ini kalau kebablasan bahaya. Ini bisa nyawanya hilang ini. Jadi menarik sekali, Prof. Jadi kalau kita mengeksplor tubuh kita, betapa keagungan ilahi itu tidak cukup kita lihat di alam semesta, ya. Bahkan ada ungkapan wafi anfusikum afala tubsiru, ya, di dalam diri kalian, ya, diperhatikan, dipelajari, gitu. Juga man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa yang mengenal dirinya, maka dia mengenal Tuhannya, gitu. Iya. Jadi sekali lagi kelihatannya temanya batuk ya, Prof, ya. Iya. Ini. Nah, dok, lalu obat batuk itu kan sebetulnya mekanisme untuk mempertahankan supaya nggak masuk penyakit ke paru-paru sehingga dibatuk dibuang dengan batuk itu. Tapi kalau diobati, apakah nggak mengganggu mekanisme itu, dok? Diobati batuk itu. Jadi ini menarik, Prof. Ini kerjasama antara tubuh dengan sistem imun, ya. Hmm. Jadi Prof bisa membayangkan orang itu ya daya tahan untuk sabar itu juga ya minta maaf ya. Itu kadang-kadang ya terganggu juga dengan batuk tadi, Prof. Hmm. Jadi kadang-kadang muncul emosi, kemarahan, kejengkelan, yang ini akan sangat menekan sistem imun, Prof. Oh, iya. Jarang kan orang orang batuk tapi sabar ya, Prof. Mengapa ada channel Prof Suyanto ini kan supaya ada edukasi ya Ya. bagaimana menyikapi ini. Sebab kalau orang berhasil menyikapi batuk ini dengan kesabaran yang tinggi, itu sebetulnya nilainya sama dengan menekan batuk tadi, Prof. Hmm. Ya, dan ini menarik loh, Prof. Sebentar lagi Ya. banyak teman-teman Prof yang akan berhaji gitu. Hmm.
Di sana itu kan terkenalnya ada batuk haji, Prof. Ya betul Haji. Kalau Iya. ya ya. Nun Nah, sewu, Prof. ya Bahkan kadang-kadang ustadznya itu kebablasan, Prof. ya Memberikan apa ya, semacam semangat ya. Jadi sebetulnya orang itu dikatakan mabrur kalau belum batuk ya belum sempurna itu. ya. Kalau tidak batu unta itu dok. Ini sebetulnya ucapan-ucapan yang sangat mengganggu loh, Prof, Ya. untuk kemurnian tauhid kita ini. Ya. Jadi sebetulnya kalau sabar, tahan, kemudian dinikmati, itu insya Allah lebih baik dok. Batuk itu nggak perlu diobati. Kalau diobati itu hanya untuk menjaga jangan sampai menjadi infeksi saluran napas atau apa dok itu. Betul, Prof, karena memang obat batuk itu kan yang harus dicermati. Dan ini menarik nih, kalau kita beli obat di apotek itu selalu ditanya, batuknya kering atau basah? Itu basah Gitu ya, loh, Prof. Ya. Ini pertanyaan yang sangat bijak, Prof. Sebab ya. kalau banyak lendir kok diberi obat batuk yang kering. Wah ini, ya minta maaf, Prof, lendirnya tidak bisa keluar. Gitu. Hmm. Hmm. Nah, jadi sebaiknya Oh. memang harus terpilih. Ya. Berarti dok, kalau ditanya batuk kering atau basah, kalau bilang kering, sebetulnya obatnya itu punya tugas mencairkan dahak itu sebetulnya. Minta maaf, Prof, kalau yang kering itu sebetulnya kita hanya menekan, Prof, supaya Oh, tidak ada menekan batuk. batuknya. Ya. Dan ini sentral, Prof. Jadi di di otak kita ini memang ada pusat batuk, Prof, yang bisa ditekan itu ya. Mak- Makanya bisa ngantuk-ngantuk dok ya, itu Betul, betul. dampaknya. Betul. Oh, Dan kalau tidak hati-hati, Prof, penggunaan obat ini ada yang menekannya itu bisa sampai life threatening loh, Prof. Ya, ini bahaya sekali. Menekan batuknya tapi kebablasan, Prof. wah, ya, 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 ya. Wah, saya dulu waktu haji obat batuk hitam itu asa anggap seperti minuman soft drink aja dok. Subhanallah. Itu malah ditawak-tawaki loh, Prof. Ya. Ditawar, ditawarkan ke setiap siapa yang beli, apa, siapa yang mau obat batuk itu kok seperti dodolan apa itu, Prof, ya? Es es tungtung atau gimana itu ya. Sebetulnya nggak boleh ya. Jangan. Sampai kapan itu dok? Batuk itu kita nikmati dan harus dibantu obat misalnya saja. Itu kan ada batasnya ya barangkali bagi pasien itu. Iya, Gimana? saya kira, Prof, alam kan sangat bijak nih. Ini, Sebetulnya sudah menyediakan lah rempah-rempah seperti kencur misalnya itu ya, insya Allah sangat bagus untuk percepat meredanya batuk itu, Prof. Iya. ya, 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 ya. Baiklah dok, saya kira batuk itu memang, saya kira semua orang pernah batuk. Tapi yang tidak selalu dipahami adalah bahwa batuk itu adalah mekanisme untuk melindungi tubuh. Iya. Oleh karena itu, saudara-saudara, ketika kita batuk, mari kita sikapi dengan husnuzon, dengan rasa syukur. Insya Allah itu akan 50 atau 75% dari kesembuhan. Insya Allah. Daripada kita marah-marah dan emosi. Begitu kan dok? Ya, fungsinya. Dan memang Dapat setuju. bisa sakit perut, jarum-jarum itu dok. Baiklah dok, terima kasih dok atas penjelasan yang luar biasa. Karena banyak netizen yang saya yakin tidak tahu fungsi batuk itu apa. Iya. Dan bahkan kan orang yang sudah sepuh nggak bisa batuk itu kan life threatening dok. Ya. Waduh, bahaya, Prof. Nah itu. Bahaya sekali. Jadi orang nggak bisa batuk itu bahaya sekali sehingga ada suction tadi dok ya. Wah, Iya. oke lah, terima kasih dok. Sampai ketemu di kesempatan yang lain para pemirsa. Kita jumpa lagi dengan Dr. Jainal di waktu yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dok. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.